بسم الله الرحمن الرحيم. Имам Ахьмада дуьйцу, Дела реза хила цунна, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ша сигала воккхучарнахь Джабраил-малик цийний, цхьа хаза а йолуш хьожа хийтира элчанна цхьа аренца схьа. Вай элчано хаттар дира Джабраиле: «Я Джибрил, ма хаза хьожа хьаеттало шена догӀу агӀонехьара. И хӀун хьожа ю, дийцахьа шена», — элира. Джибрил, Ӏалайхиссалам, вай элчане дийцира цо: ФирӀавн, Делан неӀалт хийла цунна, ша Дела ву бохуш, нахе ша Дела ве бохуш, цунна халкъана тӀехь ницкъ беш заманчохь, шен доьзал кхочуш йиссина Ӏаш зуда яра шуна, ийман диллина йолуш къайлаха. И зуда ФирӀавнан йоӀе месшареш болх беш яра ас. Цхьана дийнахь месшареш ехк охьаюьжира цунна, дагахь доцуш, «Бисмиллахь» аьлла, ехк хьаийцира цо. Ехк хьаэцначул тӀаьхьа оцу йоӀо хаттар дира цуьнга: «Ахь Делан цӀарца ехк хьаоьцучу хенахь цигахь вийцинарг шен да ФирӀавн варий ахь Дела ву аьлларг?» «Дела вацарий, хьан да, со а, хьо а, вай массо а кхоьллина волу АллахӀ Делан цӀарца хьаэцнера ша», — элира цо. И хабар ФирӀавне дӀатуьйхира, ФирӀавно тӀекхайкхира иза. «Ахь ша Дела вац бохуш ма хезна суна, бакъ ду-кх иза, вай АллахӀ, хьо а, со а вай кхоьллинарг ву-кх Дела», — элира цо. «Юха яла», — элира цо, юха ца йолура иза. ФирӀавно тӀаккха цунна доьзалш, бераш схьа а даьхкина, шен белхалошка амар дира-кх цо: «Яй дӀа а хӀоттабай, цу буха цӀе а латаяй, цу чу зайт олуш долу цхьа даьтта хилла цу заманчохь, и чу а доттае, кхехка а бай, кечбе», — элира цо. ФирӀавно тӀаккха зудчуьнга элира: «Ша Дела ву олий ахь? Ца олу ша. Хьайн динах юха йолий хьо? Ца йолу ша. Цхьабераш хӀунда ца кхуссуш, и дагош даьӀахк бен хӀунда ца юьсуш? Юха хаттар деш, ша Дела ву ала бохуш, цо ца олуш, шолгӀа бераш чу кхуссуш, дагош даьӀахк бен кхин хӀума ца юьсуш». Иштта дерриг бераш чу кхиссира цо цунна, дакъош долу цхьа жима бер диссарца. И бер белхалоша хьа а озийна, чукхосса кечдала доладелча, делха доладелча, и бер нанна къа а хетта, нана юхаяла йолаелира боху. Юхаяла йолаелла цунна ойла хилча, АллахӀ пурбанций и бер дистхилира боху. Цу беро элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أمي, хӀай шен нана, اصبري, хьо собаре хилалахь, فإنك على الحق, хьо бакъонна тӀехь ю хьуна, فإن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. Оха дуьнен чохь деш долу Ӏазап кӀеззиг хӀума ю хьуна, къематдийнахь хир долу Ӏазапе хьажийча». ТӀаккха нанна ойла шен дин тӀехь саца а саца: «Хьо Делан мостагӀа ву-кх, АллахӀ Дела цхьаъ ву», — элира цо. И бер чукхоьссира цо, даьӀахк бен кхин хӀума ца юьсуш. Цунна тӀаьхьа и нана чукхоьссира, даьӀахк бен кхин хӀума ца юьсуш. Церан даьӀахкаш хьа а эцна, ФирӀавно гула а йина, цхьанхьа аренца дӀакхиссира, дӀайоьхкира цо. «Я РасулаллахӀ, — элира Джабраил-малико, Ӏалайхиссалам, — хьуна йогӀуш йолу хьожа оцу нений, цунна доьзалний даьӀахкийн хьожа ю хьуна», — элира цо. Дала къинхетам бойла вай. Иштта дикачу нахаца Дала ялсамани чохь цхьаьна вовшахтохийла вай.